Kardom kadokave. Yo, pini ke lemon pen tharve. Tharve. Tharve kecho, lasi pini vlogs abang ke, hala tharve lapen la lemon kecho hedi, limu pupu he. Laso kecho akevai lapu masi chopo lapen a-expression abang avedet ni, lalote kehailo. Lahenlo pini a-vlogs abang ke. Lasi lapu nejirpo do, Menason Bey. Lapu aphan ne bek et pusi kechethangthang he. Hala Mukrang. Antap he. Lapu kan. Oh, labang bek kelok abang. Bek kelok. Mukrang bek et abang si bek et banti. Sitame lake abang kelok pusi bek kelok pu. Sitame latum ke bedum do. Lasi pini abang ke la limu kecho banghini kechedanji. Lasi komatsi kecho ahut expression chechek pa-eng pa-ang hedi, la avedet nangji, lahenlo. Lasi pangcheng nang di. Hai aphan bor-ipo he ne ta yo tharve pen. Sitame kehai ke. Lasi non abang ke. Apor si than pe he. To, dak her, dak her la yo. Chelang nang di. Lasi non abang ke lake hithi pensi nangenam. Labang hem atharve hedi. Lasi champrui ke nai tho, non along coronavirus tho lahai do mati di. Lasi chamsi nang bonte. To, pangcheng nang te. To. Tangte non abang ke cham-etlo, lasi non ke keleppo. La lemon abang ke leplelo, lake ahu pensi chopo, seta la tharve abang ke ahu tidetsi chopo. Lasi de non abang ke apor en chena he sop sop. Lepbomlo yo lapu bek kelok. Bek kelok abang. Bek et. Bek et ani. Bedum. Yo, tangte leptanglo. Tharve, kechengsi ke tharve abang lo de. Lasi, kosonlo? To, te, cheng nang ma. Chikling. Kechenglo de, expression ma masi chechek pa-eng pa-ang do ma nanglang un tha. Inut horlap lo nang ta. Tonte. One, oh kali, nang paprang first. Li, rat le nangpalang nangprui nang bo. Le, chorapet na he, rat le nangpalang nangprui. De, tangte kechenglo. De, yo. One, two, three. Kali, lapu kali. Isi, hini, kethom. Rem chilo bo. Nang galo. Ni avela. Rem chilo, parem nong chilo, pinian ke. Koson nanglitum la? Tangte malayo. Dak ho nangkap dep. Hanthor ta nar dep det pulan lo. Neli ke the, nangthan bo de. Ne hem pen han serong ahan nangcho-et si kevang alam ke. Oh. Chal mari se. Risk lo de lake, rat atum. Non next dolang isi labang ke limu. Limu ahut ke ne haipo. Ne haipo limu ahut abang ke. Lasi non abang ke de, limu abang lo. De. Tangte non abang ke limu lo yo. Limu. Akethin noi, kethin noi. Yo. Koson lo? Angbong chitim chita. Chikling. Yo. Cheers lo de lata. Ladak abang ke ne haiji pu nangthan-etlo arnam tu. De tangte kechenglo. One. Then that, oh, that isi, hini, isi, kethom. Hini, kethom. Tumesan. Ti ave, jat ave anda de. Chechek longle de, chechek longle. Nang pahai tha. So, chechek tha, chechek tha ipho. Dak last lo. Chechek hi nang na. Lang ke, lang ke koru. Patang ni anta patang lo. Ni dolang de. Dak pen ni atem delo. Limu kethor pen tharve kethor prek pik. Lalo bonta nang ta. Ni ke yo. Cho seram lap lo. So ke pathu long tai delo bonta. Tai delo. Pasa. So seram o. Tangte labang ke nang ta remre, ne ta remre pinang lo ta. Remre nangkok pu bo nang ya. Cholang ma. Chopo ake hai un-e lo, so seram tang lo. Ningve ahem ok han do tho, heji un-e det na pu cho hai hemu pen ta. Tangte laso kechedan abang ke tharve cho abang ne remdetlo, limu cho abang la remdetlo. Lasi nanglitum akangvai abang kosonlo, neli tong hai ma la ma, mane mana kechepatu dokok tahai mati ne ta lang deverve. Ako ne kechepatu te he ne ke lahai kan. Tamo, just da rat atum le nangpathan na. Ne, comment lapen share abang tengneri de. Lapen masi kehai nangnak ma, nanglitum comment along nangthan tha. Lasi, laso vlogs abang pu an leng tonkok nang mo next kevangji ta dothulang lason. Sitame hala abang ke asapso prek chaji. Lasi next abang ke limu ingti birik pipa mes kechedanji. Birik si kepapu ji husu ke. Kelang. Tangte, next vlogs along le chetong thu nang puthot. Lasi laso vlogs along lapu-an avelo. Lasi kadokave aphan ta choro lo laso video nanglang non apot. Lasi, kardom. Mo le chetong thu nang kardom. Let's grow together.